24 Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Sonkhola kamini takhuk Sarojit Debbarma ni logisong bukhuk Tondrani Debbarma kidney kainwi no hamya wngjak, kebo khoroksa swk rikha hinkhe se langma mansinai bukhuk Tondrani Debbarma. Haini bagwi hasteni lukurokni thani o koimung. Tumung kha gwnang kebo sakni kidney donate khlainai tongkhe rijak kokduk lomborok bai kwrwngwi mano. O kokduk lomborok wngkha 9436585522, haiya khe ba tei kaisa lomborok kwrwngwi mano 9612065370. Choyawi naitongdi Nokbar News. Khulumkha puilano, chwng hwnkha ani bai hamyani bagwi, bini kidney problem wngmani bagwi chwng donor kaisa nang tongo. Hwnkhe Tripura hasteni kha gwnang, maya gwnang, takhuk tei bukhuk song jodi rina muchungkha hwnkhe ani bai khe sahajyo khaidi. Bini kidney kaisa phano manthung hinwi chwng muchunglai tongo. Bwswk baluk khala bini wngkha kidney nosto wngmano? Kidney nosto wngmani to baluk kha, hwnkhe dialysis khaima khe 1.5 bosor rok wngkha na, bono tak dialysis khai tongo. Hwnkhe oro hai khe ni kotak tong tongkha, chwng oro hai khe jodi maya gwnang tongkha hwnkhe, ani bai ni bagwi yasa phano manthung hinwi chwng oro hai khe lukurokno kobokjago. Bini umor rok bwswk wngkha? Bini umor hwnkhe 48, hwnkhe bini thwi group, thwi group hwnkhe A positive. Hwnkhe bini cherai khnai rok toro tongo? Cherai hwnkhe khoroknwi tongo, kaisa 12 bosor, hwnkhe kaisa 8 bosor. Nokni thaini bumung khai jagani bumung, kamini bumung rok khai? Khowai Sonkhola, Sengkari parani, bumung khai, bumung sana. Saimano. Bumung khai Tondrani Debbarma. Hambai.